ing taplaba chinyagi ayingba malangna tapna tapna lisilagtuna haksang kayat maning tamba horakle maningi sittuda famlaga nakanda paliba thoknawdo tapna singtharaga makutto thindoklaga ayingbudo loi mamon noi akoibudo ngihak yenglaga gari thoriba driver duda hangi kaka akhoi isibu kada yorage nungsangkhong yore yoraklani bema sarma hundungi cement factory yorabadi ukrul yorabani driver adugi wahaiduda loina loinana magi nakta leitaba kana magi khonjelna nakongda tapni tapni tarai nungsangkhong yorabadi journey ga waba koklani haikibada ningsinglai mana hanki kari maru oiba leibagino khumlakhibani mitna uraga haksangda phawraklaga ta khanglani Chinna haibana loiraroi haiduna sandokna taktrabasu mamit mangna ure masalum laba urina upalda changsinduna yali chap chap lepliba uchan pambina lenghau zagoi sai akut atong naiba chingi chingmaidagi loki ising chenthari uchan yamna hoba mafamdagi khazik khazik lapthorakle kokthok chingmai ama thingne kihom yamna thai chahi nauriba nupa nupi khara pamgyal hawi hena yingsiluba mitningda urakle nupa amaga nupi amaga marai taunaribado makhoi ani bu chumnagi pakhang lesa oina ukhide oiramgadaboi khalli tangkhul pakhang amadi nurabi na pamyan bayagani yaroi haina marai taunarakpada ipa maitai lambuda nurabi na wahin bina bahaisaba ipa maitai lambu bana hangki tangkhul pakhang na kanano kanagi masano namingna kari kawi khumki pakhangna aiha hundung lan thaba khulak pa amadi saramli nambi ani gi machane aduga aigi imingna namba saru reng kongse mitai gi oina umanglai harauba punsigi sagona tuna chatpa punsirol ga tatna thana yadraba thoramsigi khwaidagi maru oiba tangkak singi manungda ama oiriba tangkakni tangkhul pakhang amadi nurabi wari do khazik tang khangi maloina khanninglei ngasi ase matam leirabadi hundung khalakpagi manakta changlugi khalli asum tumina tongduna chatlambadagi driver duna wari hore ibema sarma ibema di itihas nei naba pamjabanina asigumba manipurgi atangma mafam singse chatpada onthokna pukni nungsiramgani ko mona noktuni yinglei hai kaka aina chattabase okrul kwatha mau ningsingdaba khara su leiri masi loin chatpa ngamladi hena nungairamdongni kachin koya hekta suba ngambasuna te doibema adubu nakhoi naha singna asumni itihas punainabase yamna nungai dharma haiba dumadi tongana thamkhraga itihas yaudravadi leibak asi hang hangani amarom deibemadi brahmanni do manipurgi aribe itihas ne ningba phawribase kana amadi angak poina su thoklamdori poni mona mamai do thoknarom da tapna yingi hanagu makhutto thindoglaga nuksina sitpa maramda sanaduna khumni dharma chama leiduna so nuksibagi lipundo tatraga loire kaka hana leijaramba leibak gi culture amadi tradition adumadi yakhatpinaba thingatpiduna mafam chana thambiba machatni masagi maromdom leijaramba chatnabi amasung mit adubu aigi natte haiduna machu mamen taisiluradi kanglupki lan haibadumadi soidrabani kaidonige nuksinaraga loire dharma tongalasu lamdamsigi ariba itihasingdo muttana bohnabadi leiriba khoi mayamgi thongni nageta gari mari thongnarakpa ubada mona makhutto tapna chingsili aduga mukchumna famlaga makha tari aina taki manipurgi oina sandokpa ipawgi khuthangsingda paki itihaski lairi kaya thengnaki waring singi macheta ukrul da leiba kangkhui surung manakta angom pokpagi khufam ngasi phawba leiri adungai mitai layam singi warida ibadong marjingna urkhulgi hundung yongna chatkhiba madodagi amonong poksing sang parengda madodagi more yoduna konkhangi laizau yokhibani samlappa sita takhi manungi oiba wari mapungda khangningbada hekte hele minna uraga tap paiduna yinglaktabasu yaudaba natte da kaka
Pumnamaksigi mitna uba chap chaba pramandi leiba nattedo. Itihas iramba khuding achumbani hairabadi yamlaba dharmasingi tongan ba laiselomgi itihase kanana chumlibano kanana asingba laisemano khandokpa ngamloi. Dharma amakhaktagi wari masa masada itihas tariya tara thokna khaidokpusu yaudaba nattedo. Aikhoigi haibabu laukhatpa yaba laukhattuna nainabaduna maruni. Khangaude wari saduna lakpana mafamdu yaukiba. Yauningliba mafamado yaurakpada mana thamoigi mihul singum sengangnarei. Driver duna yaure hairakpaga mana gari dagi pakhe kumthaba ngamde. Minute 5-10 matam lawi. Nong leptana taruraga sadorakpa nungsa haibasimaktabo rasi ama iwat watli. Kangkang lawi ithot chade. Gyan tarakpada nawaising oirambadu khakta ngaire nungaisaba ama hairagadi. Miyoibagi pukning wakhal angakpani. Mikuf amada masing thingamdraba ithak ihul amadi sahumni. Uning bane khanglanglakpa matam. Nungsibana tungzalakpa. Khangamdaba chaina khol ningba kaibagi pendaba. Karamba maisakpo khanglibano khangde. Masagi aningba apamba. Thamoigi manglandudagi magi napalna hina magullei khanjaba nupado. Kangzaibongduda mathanda sagoldo pangthaudu thawi. Boy robot anina machi amada mai unsinaraga phamlaga satrang sanari. Lioduna maisingsi kaya lakandabani adubu ngaside mayamdagi konungdi hana yori. Wakhal munna khanduna satrang sanari banupa aniduna mamituna munna yengi. Yengna wakhal amasu khalli. Thamna sagol thoriba mairabada miting sana mu yengi. Leo wakhal khan benjilei. Miting animag chingnabagi miting ni. Ningsinglei ngarang athingba hingi tuzungba mikupto. Sanai be mabu tapna chingkhatpiraga puthokna bohane. Chatpadi ngammi. Adobo makhongdo thangbada yamna sekle. Madobo yengdu naire. Ngamgadra ai thangura. Nupido makok tapna hai. Yarani amai ai sum chatke. Yaragadi first aid ki hidak khra pibiyo. Kona dum ai loisanjarage. First aid na yaroi hospital chase. Ai mi thaduna kaka sawbudu ko holuge. Sana mukso makokto ta haiduna khummi. Babadi khangan bigano. Makoy na sizinaramba chaydo mapangin kalaso. Chumnagi chayni. Ay kayso tawroy. Wasi amay ay koy ni kakhangnase. Asugumma wa marchasida baba mathasa ningdi. Sibu kaday dagi machano. Sidi mi hat katawbani. Mathang ni soydana hat kadawri. Yengo ay wahayge. Nang so ichal gumbani. Asok pasi thuna oishin kibayay. Adubu hayeng kona soybayam lakani. Chume ay thawnate. Nang napamado tawsi. Adubu anabadudi munalayangsi. Ngihag tuminlay. Liwan na ngang base kahina taro drabaso. Thawdok si Leo khangmanina mana haibada maray taruradi. Hina sauthokidra khalli. Mana wari se chawthokpa pamdi. Mabu phaduna phuramni base konung na khanglaga karibu kanabano khalli. Sauning badi phawi. Chayna phawi. Adubu karigumba miyam khanglaklabaso. Akan makanagi thawsin oiramlaga. Kana sulay setabagi maiti hogadabado mana pamde. Miyam khangna maiti ba pamdabana mawado tensiningle. Adubu maibu fina kayam kuina kuptuna thamgadawri. Leo da pairam makutto tapna thadoklaga chumna leplaga haire. Baba halak paphaw ay stressam lenge. Amay na imu na chalgumbane takpirabanina. Hayeng baba halaga apaba layeng pam takpiyo. Aduga wapamse kanada soidok pigano. Ay nawana layre habase. Akoy ipagina kong yohan bigano. Nungay tabagidi yamna nungay tre. Adubu Leo mathaw saraba yade. Kana su thongna banate. Machinda machal gumbani hairabaso machal dinate. Kari gumbada machal oiramlaba. Mikupsida konungdo mathagan ongani. Magi magun khangalangmani. Mating pangninglabaso pailay trabada. Makok tapna nomi. Gari da yawa first aid box su lakthoklaga asokpado yingminay. Manong yaw na sok trabaso khangli treatment fazana piduna. Apaba hidak chahu trabadi hayeng tungda fabo oirakloy. Masi laizabuso khangalami. Atopa nupi oiramlaba. Chayna duna lao khongbada mikupto maktada. Mayam soydana khanglakani. Adubu sana ibe magi khang mangamba sakti do ubada Leo angak papoi. Makong du sathina sokle sekle.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯝꯕꯤꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗ ꯁꯦꯛ ꯁꯦꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯂꯕꯗ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯤꯑꯣꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯕꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯆꯒꯠ ꯆꯒꯠ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯦꯟ ꯕꯥꯕꯨ, ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯅꯪꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯝꯊꯣꯛꯅꯔꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔꯦꯠ ꯐꯪꯕꯩ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯂꯩꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯪꯁꯤꯅ ꯄꯥꯔꯇꯤꯗꯤ ꯆꯤꯊꯗꯦ, ꯁꯤꯀꯤ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏ ꯏꯟꯊꯨꯏ꯫ ꯔꯣꯕꯟꯅ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯋꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯉꯥꯎꯅꯕ ꯂꯥꯡꯅꯕ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ꯫ ꯀꯥꯟꯗꯦꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯁꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯟꯇꯥ ꯌꯧꯁꯜꯂꯨꯁꯦ꯫ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯆꯤꯞ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯅꯤꯅ꯫ ꯂꯤꯑꯣꯁꯨ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯒꯤ꯫ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯒꯨꯝ꯫ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯄꯥꯅꯕ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯊꯧꯒꯜꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯧꯒꯜꯒ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯅ ꯊꯧ ꯄꯨꯔꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯔꯣꯕꯔꯠꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ꯫ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯀꯩꯁꯥꯜꯒꯨꯝ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯣ? ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯨꯊꯧꯁꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯔꯣꯕꯔꯠꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯁꯇ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯧ ꯉꯝꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯇꯕ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯤꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯀꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯧ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯍꯟꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯀꯥ ꯆꯥꯎꯕꯗꯒꯤꯁꯨ ꯂꯣꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯦ꯫ ꯀꯀꯥ ꯆꯥꯎꯕꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯌꯧꯔꯛꯅꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯊꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯩꯈꯤꯅꯕ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ, ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯈꯨꯝꯕ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯅꯕ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯇꯦꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯁꯤ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯅꯤ ꯅꯥꯀꯣꯏꯅꯅ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯎꯕꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯂꯤꯕ꯫ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯂꯤꯑꯣꯕꯨꯁꯨ ꯎꯅꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯤꯑꯣꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯜꯍꯧꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ? ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯏꯅꯣꯠꯀ ꯂꯦꯡꯂꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯍꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯏꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄꯗ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯛꯄ ꯏꯁꯪ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯣꯜꯗꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯐꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯤꯡ ꯃꯇꯦꯛꯇꯣ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯦ꯫ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯂꯛꯄ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯣꯅꯥ꯫ ꯌꯨꯝ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯈꯪꯉꯤ, ꯀꯔꯝꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯌꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯣꯅꯥꯕꯨ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯖꯦꯂꯦꯝꯕꯨ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯂꯣꯟ ꯏꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯅ꯫
Kana unagira? Ningsen ima unazage. Ay Imphaldagine. Keke Sarmagi ningolni. Makoyna chingda leirabasu tampaki wari khangi. Kanano khangmana manawu thazilakle. Monana sumang yorakpada tanchana thaba thori. Tungda leisabi amasu yauri. Noktuna wari saruba mali. Thabadi mona leplamba ubada ingangak na kawi. Icha laglidana. Mona su tapna noi. Mona barao rao kausilaga pamine. Nagyet haifet yingduna hangli nupido. Pabung di thadok payadraba thabak leire. Yawba ngamlura haibirei. Mayamgi acha thaksin bada mating oina maina pot khara thinjarakpani ima. Thaba momon noi. Mahusani ngasi phawbada machagi ni haina mana kachariba chaklen sida nongmata keke khongul tade. Hongnaba khangba oina asumna pot heyek thilai. Thoina khanjilode thaba magi thamoini yaningdabagini khandokche. Masu momon nokthoklaga monada onsilakle. Thadokpa yadaba thabak haibasisu marunido. Ngaiko icha lakpadi kari chani. Yumda sembadi icha hinararoi. Ima mi tharagane dukandagi nangna sanaba yaba laholurage. Kari sani kari nahini. Lambida su chasilaklabani ima. Kaisu saroidra. Driver ka kadudi karimda chakidabani. Magi silangbiyo. Wahaiduda thaba thongalomda yengi. Awat palaybadi nati. Adubo mina si tana purakliba pochisubo latnabadi chumde. Masimag nairi. Pare. Ima thoklagane kari nahini hanglurage. Nangi pabung na ikhoy baning singlaga pubirak papoto. Ima na lausilurage. Nangi pabung da tamo. Ima na thagatwai hairi haina. Ngang na thaba nakanda nga saidagi tatu leplibi nupidada onsili. Ahon, yengo, masa Imphaldagi lakpani. Lamsang lakpagi chok thaba phanabane, soktuna thamba loki isingduna, makhong makhutse chamhallo. Haira khoklaga chamino, ima sumuk changlake. Nupido makok ngamhawi, thaba su thongalomda nupamcha ani puraga thokre. Apikpa, achauba, achumba aranba, jurani. Mi khudingmak magi oiba punsi amamam leiri. Ayung nungthil numidang magi mathau oiba wakhal amasung mathau. Nongsut thangba atiyada haithakiba korongna mathau loire taklamlabada khangaude. Amammana malangi sahomgum yausilakpado. Gulab sanana pongjaningbasidi karigabo amung changdamnani. Sangdamna phamama leide. Masung mamana baga paminazagadabado. Mana makurani saduna namduna kausilaga wari yaholli. Isa tombagi luong basimadi leibak pungzaw thingani. Ahalgida konungi akoybada leiba khara khak tawraga loisinbado ay pendribani. Gulab sanaga tinaba amana merabado onsilai. Barton soibiga nang manaoibungo. Aikhoidi asiguma konungi aphanungai tankhalakpa thawak thawramdi namai takhatuna hotnazagi hairibani. Gulab sanana marak thalai. Kari soibano. Ay laribasini ayna loina yawgani. Luhonglabadi ningthawsu ichana oigadoribani. Mana mayum maikay paladi mayamba matay masu pothazaba yare. Aygi ichana pahalsimana pharinge politics haitabani. Icha tombasimadi mirak narak khangbanina konungi angam mathaw lairik mayik satpasingse mana lamjinglaga rajnitida khong thangsilaga hena phaba Manipur amo oihanbada chawna thodang lahodoriba ichanine. Ngangnaribado halngak toibana meraba khumde. Atubo ma warakle. Masado chokthare. Amada leplui lebaki wari. Amada changlui rajniti. Amada yinglui konungi wari. Masi khaktane ahing taibang mabu chanainariba. Asinatana magi punsi amalaite. Ngasidi Gulab sanado ngangning mangangjarasanu khalle. Atubo ma kuina dilay ninglaktre. Nawbo koi thithire. Uri laptakna boyga leplibado. Meraba sut lay thoraklaga lakle. Mana changsilakbada aniduna sanaram warida wari tarai. Luang salong bathengnaga jahanglakpani. Aduda aina atai soirasu sumba party sidadi soidana lakani. Soidabani haibadagi piyona pirakpani. Boy makutta pairiba cheduda haifet hinglaga noi. Reply ga idraba hangena aisu oiti thiramani. Konung mathakang olafo phangdene madugi malika madurido. Meraba changsilakpaga nawbana harido mayek singna tai. Kaka sawba leitamnina chaksangda dum leiramni.
Masaya ni ko yambungi luk hobe matang do wa hege changbada maroi malawuni tahori wari do adubu hangde boyda hafe englamlaga nawbado onsilai ta chai thaba do gari thodoro hayo nawbasu khangning ningsinglai sawbino yambong ai ngasai ni yambong na hinadabagi ingit taw kibaduda thodorok lage khalambani aduda ibi masana na daboy da chithi si pibiyuna haibado khangning ningsalaktana bab oyodre asi hairam laga nawbado hobe hobe senkre hairam libo wadu da pisum do magi lai sabi thongna puthok laga suk laga boyde yengle amadu khangmanate makhut na yungang pik than na yawba dingni glass ama pairaga makhut na ma thabak da tham laga hairi punem zari manaw ibungo ngasi dina naiga glass ama tang yot mina sidana kuire ne manaw ibungo na mahi marang se pai khidaba liber ga do ipang pangsilama tare atai te yingde meraba makhut ta pai ber sithi yawba envelope to the yingli maduda yingni na makhut na mana pai ba glass to tap loraga amung ta loini yanung da hizin kre loire duna glass to boyda mu pahelam laga khonglei thuna chatki boy ingang na meraba gi mai ke ying laga solowi phajjare ne side mahi marong phaba mayan me anyan jabase mana sewa phangkre ne matung manak phagi gi toru yam sanati somda nupa do chaithaba da gari yang na thau hairam laga sittu da nga tharaga laikre himna litliba amuma chugi frit kodam ani suba phaulok thorakle mamit uisin amuba ko to sulok thoki konung yobada di pungkai fade nawbana ma ba hodori gyan ta da batawde lointai lon faide khongthang sumi gari dagi komak laga changakle firol chakhairam basingdo nawbana oina khomsilakle magi ka lairi ba domda ka khidra khanbani adubo maira bo khongthang du chaplepi tungda lakpa nawban hangi kedorage ambo nangsolo khomlo dre nawbuso mai leituna magi leifam lomda chatkre nupa dong hang lepi mani yenglibado chaksang leiri ba domdani yengning na masada phoktak lamda khongdu tapna thangakle thongsil yogadaba khazak ta ngairabada tungdagi nupi aman haire manawi bungo lokpu sinjakrabani chaplepi khongthang do chakhumgi thongsil phawba yoramda magi leifam tamna prapap ka khalakle ngayak tungdu da kari wakhal khalurabano khanna masa mathanda yamna thina training le changle thongsil hek yobaga sorma pi mohondoi mana manung yokhibaga thongdu mapandagi khamthengna nams ngasin bikre sanai bungo do mafi hongba khangde pocket tagi surup upu malakthoi machay machimbal da sat thammi pocket ta mohomzili lighter yaramdre ada soidina kauramlani khangle churup tu masinda tumak thamlaga magi chak chafam oina lei baka adomda prabab changle manung changsin manang haude thongzila chaplepi chana thakna basingdo amamam to oina kupsin na bohonara manupi duso hinglakpaga mapa chapchai khawtak chai ubada mayam punna laklambani mana mani khomhobani mera bhalak khiloi trakhalloi magi laibak thibadi khangaudan halakle ngak yenglamlaga hoimai hairamda mathaudo mu tawkhre nupadu so lurakna ta yenglamlaga prabab changsili aduga rektagi lighter ama lauraga churup tu fat chamkhale mina thawak tawzari bada irenjana thoki ge khande magi kusini matagom changsilaga table gi machi amda fammi churup ta muktang singlaga maikhudu tapna kamthoi migi mamangda tawdaba thabak to laisigi mamangda di kom thokle hano khrabani kaidi khalabra ei saksaroi laisa tawramba mathauda chaplepi wahaidu tabada ngasaidagi matam changna semlambado toklaga thoki ge tawi matawduda mairaba masado hafet changsillaga khudang ta pharoi thaijaina ne yengla inupido kaidana chak charoi hakibaduda mi kausaru ge tawbani pharage ingisira laisa sorma pi mohantoi aduga tapna khumi aduk hakni tholei taba mi suna chade charoi haibaduda chaluk singse thangdo khinaba mi kausaru ge tawbani ithan tangamloi ai khutara pande chin kangse gi sanaroi nangi wangang sangang se suksem semdo roi haira hui hodong ani do amu yenarakle warau bana ngongong lauraba nupi dudi akiba matta leikidre khumlei isaw sawna aidi hatopi cry sakrabaduni aina hose pau hinglaga ngangning mangang libase ai bu hatta ba manoi bungana lan bani
Ai saksage. Pat amuk kagthalai. Thoina ngaklude angawbuni khandoklaga. Laisa makuto tapna satoklaga chak tong musim na bachangsile. Hausikta urai chalibado makhong isiksi. Yengbada magyengi nupado maramdi hanglude. Nupiso kupsilamba singdo tapna tapna hangdoi. Manakta leramba chair ama chingsilaga phamkre maso. Atay mathilda yenglude sangom sana thongmado tap chingsilaga spoon namana kotuna matoma mohi. Mabukto pik thalabanina isu sugali. Somta tay semli manupido sui. Ma ho thadunu cheningle. Laizana sem sabalu shilakpa matawda. Hurando na yenglamlaga Mairaba mamito sana thongmado da yengna hari. Aigi fam tharamo. Jak paidu na ising hay na buhot na rambanupido. Git fam thay. Ay di chaksangi thogal ni. Fam thaba gidi thogal tonga na libiram gani. Mairaba pisum suktak yenglay. Nang wayang ang ningbra. Amado sa hekta yelay. Wayang ang zaning batahan birakano. Prithivi sida manaw ibungwana kwaidagi onsaning daba mido ay oiram gani. Achumba sing bawa taba hay tehba kaukthok tuna wa khara ngangjakre. Ay bungak piyo phamdo thajaram lage. Asi hairaga segli tapna thokre. Sawi haiduna subebar kaire phuro halo haiba ngamde. Magi haibabu usitribra haiduna pangsawda sawbadu khakni ngamliba. Thank you.